Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika medida tolu ba reitór ho dirijente Universidade Nasionál Timor Lorosa'e na'in-lima. Iha alegasaun Ministériu Públiku ba primeiru interrogatóriu ba dirijente UNTL ne'e, husu ba tribunál atu aplika medida koasaun proibisaun de auzénsia, aprezentasaun periódika, no termu identidade rezidénsia katir. Hafoin juís prosesu Argentino Nunes halo tiha identifikasaun ba arguidu na'in-neen, tribunál kontinua ba alegasaun. No iha alegasaun ne'e Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun proibisaun auzénsia no aprezentasaun periódika ba reitór UNTL, ho inisiál JSM, no dekanu FTAICC, ho inisiál FQDC, ho dekanu Fakuldade Edukasaun Umanidade, inisiál TS. Enkuantu ba arguidu na'in-tolu seluk, maka hanesan vise-dekanu asuntu finansas ho inisiál JMM, eis-diretora finansas LSDA, no eis-dekanu filozofia ho inisiál MB, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia ba sira. Portantu, parte advogadu privadu no defensór públiku ba arguidu sira husu tribunál atu aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia katir ba sira-nia kliente. Hafoin alegasaun remata, tribunál deside hodi liberta arguidu na'in-neen husi sela detensaun, tanba prazu detensaun liu ona. Entretantu, defeza Câncio Freitas hateten, promosaun ne'ebé Ministériu Públiku lori ba Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili la espesífiku, maibé jerál de'it. Nune'e Ministériu Públiku halo promosaun ba arguidu na'in-neen lori mai tribunál ho krime haat, mak krime administrasaun danoza, pekulatu, falsifikasaun dokumentu, no krime abuzu podér. Hafoin rona tiha deklarasaun husi dirijente UNTL na'in-neen, no rona alegasaun husi parte Ministériu Públiku no parte advogadu privadu no defensór públiku, tribunál adia julgamentu ba loron sábadu aban, hodi rona despaxu. Portantu, iha audiénsia julgamentu dahuluk ne'e, prezide husi juís turnu Argentino Nunes, Ministériu Públiku reprezenta prokuradór Matias Soares, no arguidu na'in-neen hetan asisténsia legál husi advogadu privadu no defensór públiku. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.